Mampir batin ya. Jaga jarak ya sama pemerintah 3M. Ya, legend. Ya. Hah? Itu kebuka ini. Ah, si Opik. Pik. Set, nabrak. Opik. Itu nabrak. Tahu aja ketemu berdua di rumah. Lu kagak sholat id lu. Hehehe. Baju majikan gua pakai. Lagian gua beli kasih THR. Kain sarung punya majikan, baju majikan, semuanya punya majikan. Gue yang puasa, gue udah duaan. Pik. Waalaikumsalam. Kan katanya kagak boleh halal bihalal, ini tamu datang aja. Tahun majikan gua gak ada. Lama banget lu, nyonya. Iya, ingat juga sama saya minta jual kayak gini nih ya. Maaf lahir batin. Andainya rumah gua, maafin tak. Lebaran nggak boleh marah-marah. Emang apa? Lama banget lu. Duduk, duduk, duduk. Enggak asik, nyonya pulang nih, THR gua dapet. Opik mana? Gak tahu, cari-cari, gak tahu saya. Lah, lu ngapain duduk di sini deket gua? Dengar. Iya. Saking bilangnya, gua tinggal. Saking bilangnya sama nyonya pulang. Pakai kayak gua kenal kemana? Galak kain. Menurut siapa nggak pakai THR? Yang ada aja saya pakai. Songong banget lu punya bos lu pakai. Bodo amat, nggak kasih THR. Nah, ini meja cuma pot doang isinya. Kalau lu taruhin kue sih, Jul. Boro-boro mau beli kue, duit juga nggak dikasih. Lah kan kue ada di belakang, lu taruh, lu rapiin. Di mana naruhnya? Di dapur. Ah, orang banglek malang kuas yang ada, malah ada kue. Mata lu deh remungnya, kotor. THR ini kali ada ya? Tak pernah gue pikirin tuh, dompet gue sampai penuh. Ada ini. Tandingnya, tenang aja lu mah. Iya. Rewel banget lu. Nyonya mah biar kata mukanya muka judes, mulutnya rewel, baik hati sama saya inget dia pulang kemari. Nah, pikirin lu. Gimana THR-nya? Ntar gue kasih, tenang aja dulu, gue baru ngaso. Gue minta ya, susah buat minta THR rumahnya. Lah yang Opi panggilin, ini gue siapin tuh. Ya panggil Opi dulu ya. Ya gitu. Panggil Opi nih. Sono, gua tenang. Udah majikan gue cakep banget ya. Pik. Hei. Enak banget orang mau pulang kampung, malah megang duit. Gua mau kagak sampai sekali. Udah makan beginian doang. Oh, mana gua lagi sakit gigi. Malah kagak ada yang ngindahin gua sama gua. Gak ada yang ngertiin, nyakitin makan. Ya Allah si Opi, gua lagi cariin dia di sini. Pik. Ah, dia nangis lagi. Dia lagi. Lu kenapa nangis? Girang banget lu. Nangis sedih. Batak kayak lagi bahagia. Pemerintah kagak adil sama gua. Nggak adil bagaimana sih? Yang lain boleh mudik, boleh pulang kampung, gua kagak boleh. Semua juga pada pulang disuruh puter balik. Udah, ini semuanya buat kebaikan kita semua, buat kesehatan kita. Biar COVID-19 nggak ada varian baru. Baru? Iya, varian rasa. Kalau strawberry, rasa jeruk, rasa mangga. Lu jangan tawa, jangan tawa. Nangis, ada lagi yang sedih lagi. Lu belum lebaran sama gua? Oh iya, belum ya. Nih, tangan. Bau terasi lu. Iya, gua habis ngulek. THR gua belum turun. Gua tuh Apa ini apa segepok? Duit. Segepok. Ya duit. Batu bata. Gue emang. Beneran udah pulang. Ayo, udah pulang ya. Gila buat lo. Jadi gua transfer bini gua. Ya. Katanya bini lagi bunting. Lah, udah lagi gunting lagi. Bunting mulu. Buruan ayo. Ayo. Nyanya. Ya. Ayo kami THR. Nyanya. Nah. Oke. Iya, sengkol ini baru nyampe. Sangkoling. Sini duduk. Duduk. Sini gua duduk, sini duduk, duduk, duduk. Kayaknya. Duduk, duduk. Enak ya. Lah, bukan di atas gua di bawah. Lah tadi kata suruh duduk. Lewat lu. Kali majikan duduk di bawah. Iya. Habis lu. Nah, cepet lah lu pada. Asik. Gitu. Nah, ini nya. Dia nyari muka baik gua kalau bareng sama gua. Ayo, mukanya emang hilang. Minta tangan. Minta tangan. Minta maaf ya, Nya. Ujung udah musik di Udah jebol mobil lah. THR. Corona yang lama. THR. Masih ingat gue THR perasaan lu. Iya. Kagak jauh dari duit duit dulu. Duit kebutuhan. Buat kebutuhan sama mata kita. Lalu gue periksa dulu. Jadi kita beli baju. Iya. Gua mau potong kebo, nggak ada angsuran. Angsuran. Angsuran kebo. Lalu ini udah gue tama-tamain tuh. Iya, dah. Tuh. Lebih. Nah, iya. Nah, sana, sana, sana. Ribet lu. Lah, balik ini. Nama elu. Sama lu nih. Nih Opik THR. Ya, gue namanya mau ngetes lu aja, pengen tahu bisa baca kagak. Banget. Kata gua bilang. Nyonya emang orang baik. Tapi bundes. Tapi kalau begitu THR kita tebal. Iya. Enak aja lu. Iya. Lu duluan dah, kebetulan. Ya bukan nih, bareng ya? Nih. Lah, gua kertas isinya. Yang mana, Nya? Ya, kertas ini. Nah, coba gua buka. Lu kagak ada sama sekali, Jul. Gak ada nih. Ya lihat aja dalamnya tuh. THR lu habis buat bayar kasbon. Ya, jadi beban. Itu lagi kasbon kagak jadi motong kebun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Doer TV official mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa like, And subscribe. komen di Doer TV official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Oke. Allahu Akbar. Roll in action. Ya, sombol ini lagu. Yang apa itu? Merah. Roll in action. Kasih amanat buat jaga rumah. Gimana sholat kagak? Sholat kagak. Oke, cut. Apa sih? Kagak boleh ada halal bihalal, kagak boleh pemerintah. Dulu. Mana sih bukannya gue lupa lagi dah. Apa nangis orang mah tuh orang-orang enak loh pada pulang kampung, gua kagak. Oh, pemerintah kagak adil sama gua. Yang udah pada pulang kampung disuruh putar balik. Anjuran pemerintah supaya jangan pada pulang kampung. Allahu Akbar. Roll in, langsung duduk ya. Action. Pak. Emang Opik mana? Enggak, ini berarti nggak usah ya? Mana sininya? Wah, coba kita lihat ya. Ada tulisannya, Jul. Ya. Ya. THR lu habis buat bayar kasbon. Ya. Ke lebaran gini kita. Ah, pakai dihitung lagi kan. Perhitungan banget. Ada jadi motong kebo gua. Angsuran.